Шергакан, Йолтасновак! Салам лиже шерга унавлак! Марити вара Ридерлан Колович и... Лачти дамал динамета та залш чевургенулана. Калык елам араламашты. Ты воранам пайдарамашты. Мари лакы пырля ушен шогымашты. Молу калык дене келшымашым пенгедемдымашты. Адакшым кушкын толшы тукымымат, Мари шилыше шуармашты тыршыше. Республикасы калык усталык, калык тывыра Ридерлан эн шокшо кит салышна. Чын таче кугу унава тыныстенышкат саламаш-машкат дашки саламаштым тыгак серыш гоч колтеныт. А ме улы кумылын нуным йоҥгалтараш вашкена. Кызыт Мария Республикасы кугыжаныш погын вуйлатыше Михаил Зиновьевич Васютинын саламашыжым йоҥгалтарена. Уважаемая Ирина Геннадьевна, уважаемые сотрудники Республиканского центра марийской культуры, Государственное собрание Республики Мариэл искренне поздравляет вас со знаменательным событием 25-летием Республиканского центра марийской культуры. За четверть века учреждение стало настоящим культурным центром народа Марии, играя важную роль в поддержании его культурной идентичности, обеспечивая преемственность поколений через передачу знаний об истории, традициях и языке марийского народа. Умбакажат пашаште, ты вырколектышем, калык верч тыршымаште, викуатом, да усталык шилышым таланен, саламамашым колта, Мариэлсы куграныш погын вуйлатыше Михаил Зиновьевич Васютин. Да, тыгак тиды сценышке Мариэл Республикасы тывра печать да калык-влакын паша шотышто Министерство лимдене министрын алмаштышыже Игорь Геннадьевич Садовиным и жена. Шоктави, шокта, пагалыме йолташлар. Пешчет моторын таче каласаш, моглан мый погненулна. Чын каласаштык, тӱвра аланыште Мари лидер пеҥгыдын шога, чолган пашам ышта, иколвичи жапыште кинотеатр рекорд гычын, Маравтодор гычын ынде сай полатышке толын шуын. Молан манаш гын, ме палена вет илышыште кузе паша кая. Каждыже шке верыште пашам ышта гын, тунам тӱвражат алана. Каждый ты зритель улда, ведь кулиса шеҥгелне шогышо чылан пырля ме Мари Ридерлана манаш лиеш. Садланак тӱвра печать да калык-влак пашат шотышто министерство чап кагазым пуа. Мари калыкын йылмым, йылам, тывра майлалмашка да яңдымашка надрам пыштымыжлан, да республикасы Мари тывра Ридерлан полвичи тема демеш, Мария Республика тывра печать да калык-влакын пашашты шоты министерствон чап кагазшы дене, республикасы Мари тывра Ридерлан паша яңыш суапландыралтыт. Шокшы тит солышна. Россия калык колтасончы форумын тывра программышты чолгалыкым ончыктымыжлан таумут дене Ирина Геннадьевна Ягаева палемдалтеш.
Тиврам Яндамашкада, Шармашка надрам Паштабузлан, Мария Республикан Тивра, печать Калаклаган Пашашт, что Министерство Чапкагас Шадыны, Республика Мария Тивра Лидерен Методистше, Эльвира Васильевна Петрова, Суапланаватыш. Тагак Республика Тивра Пашаимлакан, Российский профсоюз Чапкагас Шадыны, Республика Мария Тивра Лидерен Пашаимеш, Суапланаватыш. Что же это за? Мария Тиврам Яндамашки, да Шарамашки, надрам Паштабузлан, Мария Республика Тивра, печать Дакала, Клакан Пашашт, что Министерство Талмудшадыны, Республика Мария Тивра Лидерен Методистше, Сергей Владимирович Карпов. Pagalma Marikалык эре Мари Ридер дене парлялыжа. Тунам граме арален подена Елманам, Тивранам, Мурманам, Куштамашанам, Дашке Юланам. Поралиже. Монкочку Мутау Игорь Геннадьевич Лана. Чына байлашкан, мемнам шукуштым, да чыланнамат чынак Мари Тивра Ридер ушен шуга. Каждый манаш леш, усталык корныжа, али паша корныжа, али таглай, чон шулен, яратен ончымо, умолжат Мари Тивра Ридер дене кылдалтым. Чын. Эх, шарналташкан, Людмила, тыят вет Мари Тивра Ридершты пашам ыштенат. Чын, Володя. Мый илышыштем тиде моткоч оҥай паша опыт лийын. Йоҥылыш ом лий гын, тыят, Володя, шке жапыштыже Мари Тивра Ридерысе студент театрыш да бард клубыш коштынат, туге? Ой, студент театр да бар клуб велым, о, Виргечи да автодор, что? Шарналтат, теве тыштышын кузе. Мари Тивра Ридер канма касым эртарали, дискотекам студентлар кузе тышкан погыненале. Теве мойше шарнымашеш кодын. Чынжымак могай сай шарнымаш. Но таче ме вел огыл, моло йолташна-влакат шке мурышт гоч, шке саламлымашышт гоч ончыктат. Кузе чот лишыл нунылан Мари Тивра Ридер. Адакшым тиде мурызат шке жапыштыже Мари Тивра Ридерыште тыршен, кызытат пашаже калак усталык денак кылдалтын, а эше мыланна палыме да йӧратыме эстрада мурызо. Айста шокшын вашлийына. Эльвира Толташева! Пайрем дене тиде мур пелек тыланда. Весело! Морков пазарышка явным
Кеч Эльвира Замонче, вет Латвичи очич, ты уравнишь что торшенат. Мумай линат Латвичи очич, костак твоя пол. Кеч санышт, кеч капышт, кеч викышт. Холодильник штила таламу. Да, Володя, а тай коли ончич йошеш вестырлы улатыле. Мы, Оля, мы коки очич себе стырнула, Оля. Кола и Оля. А тай чине коли вич яшлим гечем балемдина, коли вич яш истории нам шергалына. Чын, тыжен индешлы им шарналташ кылач, что нам Мари Тывра рюдером почмашты. Да тудым яңдымашты моткочку надаром Мариалонцул артистше Валерий Помпеевич Григорьев пыштен. Да туда кладкуты наре тиде рюдером вуйлатен. А кок кичен ладвизм шинигыч тиде сомылым тӱвыргын шуктен шоген Наталья Васильевна Пушкина. Тыгак ики ончич вуйлатышлан Василий Григорьевич Петровым шогалтеныт. А тай чине чыланат палена тиде сомылым Ирина Геннадьевна Якаева Виктора. Так что его вуйлатышлан Геннадий Наполеон, Василий Григорьевич, Валерий Помпеевич. Но Мари Тывра рюдером негазламашки чынак кугу вийым пыштыше, да тудым яңдымашке надарым пыштыше Валерий Помпеевич Григорьевым улкумлан сценышке пагален ӱжына, тыгак ушештаренат уло латкуты, тиде рюдерым вуйлатен шоген. Мариалонцул артистше Валерий Помпеевич Григорьев. Порыкас пагалым йолдаш-влак, порыкас, ончаш толшо зритель-влак, порыкас лийже мемнан ончыцыда кызытсе пашаеҥ-влакна. Мый тендам уло кумылын Мари Тывра рӱдерын коло вич ияш лӱмгечыж дене шокшын саламлем. Шоналташ веле, коло вич ий эртен, кузе ме Икма Кошкина, теве Галина Ласточкина, и може тушто откой, икманаш менам откойчак чулым еҥ паша-влак лийыныт. Конечно, мый шуко орен сеҥем, шуко каласен сеҥем, ме тӱрлӧ мероприятийым эртаренна, тиде марий йӱла-влакым. Теве тыге самырык-влак дене совым шуктенна. Эсогыл Оляш кӱлеш, Володя каласыш, марий дискотекым, Мари Тывра рӱдер тӱҥалын тудо икымше гана марий дискотекым эртарен. Да эше марий КВН кызытат кая. Да тыгак йоча-влак дене сомылым шуктенна, регион-влак дене чот гына пашам ыштенна. Икманаш шуко сомыл ышталтын, шуко ойлаш лиеш. Но мый кызыт мый сценышке ӱжнем ыле Мари Тывра рӱдерын у вуйлатышыжым Ирина Геннадьевна Якаева. Тыгай ныжыл ӱдырамаш, весела, моткочак тале, мый тыланем тыланда кужу ӱмырым, сай лектышым, пашада эре ушнен шогыжо, икманаш тиде лӱмгече пайрем дене саламлем. Теве мый яра толын омыл, теве мый книгам конденам, кызыт мый кокымшо книгам лектын, икымше книгаже тендан уло. Я жапыште теве кокымшо книгам мый шерын лектын сеҥеда, теве йӧратымаште жап маналдеш. Шукерте огыл мый эн сай пьеса конкурсто кумшо верым налынам ыле. Теве тыште Рошто уна, кудо лиеш 9 январьыште тиде самырык театрыште у полатыште толза. Яра жапта годым лудса, ончалза, ала кумылдо лиеш гын, мый иктаже спектакльжым шындаш толам. Икманаш, пайрем дене таза лийза, кужу ӱмыран лийза. Шукынжо палат, коло вич ий жапыште Мари Тывра рӱдерыште тӱрлӧ коллектив пашам ыштен да кызытат ышта. Володя, тый шаҥге чын палемдышыч. Ондак тыште студент театр, бард да сылнымут кружок лийыныт, а таче фольклор коллектив, вокал ансамбль, тыгак тӱрлӧ йоча коллектив-влак пашам ыштат. Тый маннет ынде Мари Тывра рӱдерын артист койышыжым ончалаш жап толын шуо. Туге, йолташ-влак, а те ямде улыда? Те нуным паледа, те нуным йӧратеда, те нунын усталыкыштым тӱрлӧ мероприятийыште ужыда да эскерен шогеда. Мари Тывра рӱдерлан коло вич ий, тыгодым ты коллективланат. Коло вич ий!
Ридерин негізімі готсек туды тендан дене пірля. Чоңоңгыр, ансамбль! Шоқсыдашына, чоңоңгыр!
Пеком должны жукерты огол мари тивраргер пелен эши и коллектив чумурген. Нунат кубраки готан олот, но моткочот муро кумулан. Да, мари мурын ямжын, улым поянлыкшым, моторлыкшым чонышко пуртен, чонгоч колтен, тендан чонышкат намен шуктаныш. Тыге чумырген мари тивраргер пелен мари хор. Тудым Наталья Мушкина ойлата. Айста тыгак, шокшын сомын кырен, башлина. Мари Хурман шокшы кит соғышта. Коктежем латикымшы игоцек Мари Тивраргер пелен у муро студий пашамышта. Вуйлатшыже Геннадий Григорьев. У муро лимжа койла, у мурланда, у мурзылан, калык ончыко лекташ тудо шулдырым пӧлеклан. А кызыт вашлиза, тендан ончылно Геннадий Куглин. Аня ертыш йошкалаште, очень года руалаште, Ракешен годом, звезда тулая кодом. Кенешкечен уйдешен, ошкаламай каменден, кечесайен каваканден, кенедалден шочкаланден. Кенешкечен уйдешен, ошкаламай каменден,
Шокшы Китовда. Мали калыкна тунам биян кунам, кушкын толшы тукым марла, ойла, мари койышым, мари вургемым чиен марла кутыралтен колта. Но тугай годым посна куанымы шуэш, да таум каласымы шуэш, мари шилышеш, йочаштым куштышо ача-ава-влаклан. Айста нунын лӱмеш совынам пералтена. Вет тиде еш гычын тӱҥалеш. Те келшеда шонем, тений ешын идалыкше садлан еш нерген ме чон почын ойлена. Шочмо йылме деке, шочмо йӱла деке, шочмо калык деке ратымашын ача-ава пӧлекла. Да кажне ача-ава, очыни, теве мом шоналтышаш. Кугезе курымла гочын толшо йӱлана, йылмына умбакыже кузе илаш тӱҥалеш. Тудо мыйын ӱмбалне, мыйын татыште чарна мо манын шоналта гын, умбакыже тиде койышым, умбакыже тиде поянлыкнам шуяш, кушкын толшо тукымлан пӧлеклаш кумылжо утыр ылыжеш шонен. Марий Тӱвыра ӱдыр пелен ятыр йоча коллектив пашам ышта икмыняре. Да кызыт шукерте огыл тушто йоча йӱк-йӱан вокал студий негызлалтын. Тудым Анастасия Саперова вуйлата. А кызыт студийын солисткыжым Элви Николаевам тенаночко пагален ӱжына. Шокшыда! ятыр гана колын да, но туге гынат кажне гана сценыш лекмыж годым шокшо деч шокшо кидсовыш эше чотырак да чотырак йоҥгалтеш.
Вашлиза, тендан очылна падыраш йоча фольклор ансамбль.
Молодцы! Браво! Мари Тивра лидер. Уэштайым сеныш саламлаш вашкат. Чын поро пошкудо сай йолташ семын пырля пашам ыштыше коллега-влак кызыт сценыште улыт. Тидын республикысе калык усталык рӱдерын вуйлатышыже Эльвира Викторовна Куглина. Тыгак республикасы татар тивра рӱдерын вуйлатышыже Ильгиз Зайнулгарабович Гайсин. Республикысе руш тивра рӱдерын вуйлатышыже Наталья Георгиевна Наумова. Дагестан калык-влакын диаспорасын ончыл еҥже Муса Мовачев. Грузин калык диаспорын ончыл еҥже Мераб Берашвили. Да тыгак поро йолташышт, а тиде Валерий Васильев лӱмеш йылмым, сылнымутым да историйым шонышо институтын вуйлатышыже Людмила Яковлевна Григорьева. Поро кас шергакан таҥ-влак, чынак таче тыгай кугу пайремышке, сылне пайремыш чумыргымо Марий тӱвра рӱдерлан колвич ий. Тиде эше тӱҥалтышкына, тӱҥалтыштак ойлышт, да, концерт тӱҥалтыштак ойлышт. Шукышт тыште пашам ыштеныт, тыште тиде тыгай вер, кушто ме шкаланна тыгай вий-куатым налына да умбакыже пашаш шуаралт шогена. Тыгакак мыят Марий тӱвра рӱдерыште пашам ыштенам. Сандене тиде мыланемат шергакан рӱдер, шергакан организаций. Сандене шокшын саламлем тиде рӱдерым пайрем дене да пашаче коллектившым умбакыжат тиде рӱдерым виктарен шогаш, умбакыжат ончыко намияш, наҥгаяш да Ирина Геннадьевна, тендан погымо коллективда тек умбакыжат тӱвыргӧ саскан лиеш да шуко-шуко ий илаш тӱҥалеш тиде Марий тӱвра рӱдер, калык тӱвранам, калык йӱланам, муро, куштымаш, фольклор да моло калык поянлыкнам арален кодымаште вий-куатым, тазалыкым да удыч у кӱкшытым тыланем пайрем дене. Пагалыме родо йолташ-влак, пагалыме Ирина Геннадьевна, пагалыме Марий тӱвра рӱдерын ончычсо да кызытсе пашаеҥже-влак. Меат эн лишыл йолташ-влак семын Валериан Михайлович Васильев лӱмеш йылмым, сылнымутым да историйым шымлыше Марий институтын пашаче ешыж лӱм дене шокшын саламлем. Чынжымак, ме, марий калык, моткоч пиалан улына. Южгунамже тиде нерген ала шоналтенат огына шукто. Теве кунам тыгай самырык тукым пӱсӧ уш-аклан, кугу моштымашан, шке чолгалыкыштым ончыктен, сцене гочын шке чыла чоныштышт, марий чоныштым почын пуэн ончыктат мыланна. Тиде вет куан огыл мо? Тиде эн кугу куан. Лач тӱвра полшымо дене, йӱлана полшымо дене, юмо йӱла, йылме, сылнымутна полшымо дене ме кеч-могай неле пагытыштат сеҥен ончыко каена. Тидыже мемнан чылажат уло. А тыште марий чоным шыҥдарымаште, марий кумылым кӱшкӧ нӧлтен шогымаште, чыла нелылыкым сеҥымаште Марий тӱвра рӱдерын суапле пашаже моткоч кугу. Сандене ме вуйнам мланде марте савен, кугу деч кугу таум тыланда ойлена. Таза лийза, вий-куатда эре ешаралт толжо, ончыко пырля ошкылаш, эре ваш умлен келшен илымаш лийже. Кугу тау. Здравствуйте, уважаемые зрители, гости, которые пришли отмечать 25-летие Центра марийской культуры. Здравствуйте, сотрудники Центра марийской культуры. 25 лет тому назад началась история 3 центров.
Сначала началась история Центра татарской культуры, затем Центра русской культуры. И вот сейчас мы отмечаем 25 лет Центру марийской культуры. Все три центра нас связывает плодотворное, можно сказать, кроме сотрудничества и дружбы еще. Мы, в общем-то, стараемся друг другу помогать, друг другу ходим на мероприятия. И, конечно, история, 25-летняя история, она богата разными событиями, она богата разными мероприятиями. Я хочу пожелать Центру марийской культуры дальнейшего творческого долголетия. Желаю вам всех благ и, конечно, как можно больше радуйте население Республики Мариэл своими мероприятиями, концертами и своими какими-то творческими, в общем-то, творческим своим ростом. И все это не просто так. Желаю вам все это творить ради марийского народа, ради Республики Мариэл и, конечно, ради нашей России. Салам алейкум, салам лиже, порукас, йолтаншлак, юратыме марикалык, унавлак. Мари тюра рудер саламлен, шочму кечедене. Мы Дагестану вам, аварию салам, но ишкарлаш шучинам, марла кутрын, изиш. Да, Мари, культура мат, пеш юратем. Ну, вы поняли, переводить не буду. Вот, еще раз хочу поздравить Центр марийской культуры, хочу поблагодарить за то, что пригласили, за то, что уважаете нас, уделяете внимание. Мы будем дальше с вами везде участвовать, приглашайте, будем только рады, будем вместе танцевать лезгинку и марийскую дробь. Пешу Гутау, Юму Ден Перля. Подарок еще не приехал, он в Дагестан едет. Второй подарок будет на сцене через 3 номера сегодня. Добрый день, уважаемые друзья. Добрый день, уважаемые коллеги. Действительно, 25 лет путь сложный, непростой был. Меняются времена, меняются директора, а Центр марийской культуры работает на сохранении, развитии национальной культуры, языка, традиции. И это очень отрадно, что и в дальнейшем это все продолжается. И, конечно же, хочу пожелать Центру марийской культуры процветания, развития, всем членам коллектива здоровья, благополучия, и чтобы они с настроением шли на работу, а вечером с настроением бежали домой. В этом счастье, успехов вам во всем. Ну и мы, татары, люди практичные, подарок у нас такой практичный, Януш. Порукас Султашлак, дорогие друзья. Грузин, проживающих в Республике Мариэл, хочу поздравить 25-летием Центра марийской культуры. Центр марийской культуры делает очень много сохранения родного языка, сохранения обычаев и обрядов марийского народа. Вы нас часто приглашаете, проводим совместные мероприятия, этим и укрепляем многонациональный народ, проживающий в Республике Мариэл. Желаю вашего центра процветания, как у нас говорят в Республике Мариэл, всем желаю таза лиза. Друзьям пустыми руками не приходят. Хочу Елену Геннадьевну подарить вот книгу по Грузию, думаю, она его прочитает. В следующий летом приглашаю всех вас в гости. Что за праздник без грузинского вина?
будет Бианиже Мариэл. Это еще не все. Тогда, когда Елену Геннадьевну назначили директором Марийского культурного центра, собрались все грузины и попросили меня сказать, что она мотор и дромаш. Попросили меня вручить букет цветов. Айста сонан делатына унаватан. Унаватан. Нао. Вот кудай. Улу кет унава гуйлатсулар. Яра киттеге тоон логотон. Тустеше люда кугу коробкан шогалаке холодильник сакен конденатта чалама. Холодильник килеш мо? Алакшам меннан унавак. Яра киттеге огыл. Поянчон кумылденат диде. Касышкы вашкената, кажны же мугай гына мур саламамат конден. Ну, айста енончич татар семын колыштына. Авара? Авара рушлат, Дагестанлат, Грузинлат колтена. А кызыт сценышты Марийлан да Татарстан Республикан Сулу Тыура пашайгыже Гарай Максубьянов. Вашиза! Поракас, погалмый уналак. Добрый вечер, дорогие друзья. Я сегодня пришел поздравить наших коллег с 25-летием, потому что я с ними уже бок о бок, можно сказать, работаю 25 лет. В татарском центре я работаю 27, а вот уже с коллегами с Марийского центра получается 25 лет. Большая... Хочу пожелать коллегам своим, во-первых, крепкого здоровья, творческих успехов, новых ярких планов, успехов, всего-всего самого, конечно, крепкого здоровья. Ну и маленькое музыкальное поздравление.
işte vi ruş tivra Дырдычын саламламашым Тынембол конкурс лакан лауреатшы Яна Горелкина кочекта. Вашиза! Шоу жда. С праздником, дорогие друзья! Счастья, мира, добра и всех благ! Горелкина шокшикит соныштан. Арды Дагестан калыдыч пелек. Сценышты Шамиль Ахмедович Гардашов лимеш, Аманат Кавказ куштыша ансамбль. Башлиса! Thank you.
Аманат, ансамбльler Шокшикитов. Саман колтатанелизер, шари-вари, хоп. А вот улутеве, от на луговые манат, курт мари горные манат, а ну высокогорные марицы манат, конечно. Вот por yoldaşa Musa Молодой Ферет Бостолешкин. Мария Устрочина Манкулешкин Маншмана. Кавказ Калаканатшке поянных шулом, мурышты, куштумашты. Грузин Калат Миндечнат Мура Саламом Александр Гамиздардашвили Кучиташвашка. Айстарашлина! Шокшикитов! Праздником, друзья! Поздравляю Центр марийской культуры!
Тарасов. С праздником! Александр Канзаташвили, Шаша Пиццоваш. Моткоч кугутал мемнан пору на блоклан тагай сылны саламламашлан. Спасибо вам за подарки. Спасибо, Рома. А ми лыш саламламашты куснена. Тугел шоу дагендеки өз сценышке салмаш пор елтасалат куналак башкат. Мария Кужаныш погонын депутатшы. Мария книга саваттыш пертон вуйлатышыжы. Эдуард Аркадьевич Иманаев. Амал Калчи, Амалис фирме да М-Тур компаниян вуйлатышыжы Ольга Борисовна Аптышева. Как пагалин ижуна виды сценышке журналист коллега вуйлатышев лаком атидем Мария газет. Мария газета тык редакторжы. Светлана Пехметова, Кугарня газета тык редакторжы. Ирина Степанова, Ямдали газета тык редакторжы. Людмила Григорьева, да Ончика журнал тык редакторжы. Игорь Попов, тачи мне надо придавать. Пайрем манатта культура пашайжым ала бурсыман, ала шаманыман, ала саламлыман. Молан манашкын депутат семенак кешменяр пашамыштат кынат культур пашайжам эре бурсат. Эре пайремыште коштат, эре мурат куштат, мол пашажым отышты будто бы. Но аченжым гын, нуно Мари Тивра Ридерн пашайжым-влак тыгай радамыште огытыл, нуно пашаче радамыште улыт. Молан манашкын колбичим сергал лектат гын, пеш кугу паша ышталтын, и ончыкыжымат ышталташ тӱҥалеш. Ирина Геннадьевна, мый тендам уло кумылын пашач коллективдам саламена, Мария книга издательство лӱм дене, журнал редакций лӱм дене Игорь Геннадьевич каласа вара. Саламашым бозымо, кӧ сӱретленже, кумалтыш мут гаяк возалтын ман каласыш. Сандене вот чылалан тудын ом шого, но тиде тыланда пӧлек шотеш лиеш, ну и эше кочкына пӧлекым. Колбичи деч вара книгам возаш тӱҥалаш жап шуын, сандене те вот книгадан ик лаштыкыште тиде саламлымаш лиеш гын, мый шонем чыла сай лиеш. Тек пашада кугу лектышан лийже, умбакыжат шуко томан книгам возаш йӧршӧ лектышан лийже. Тау улмыланда. Поро кас йолташ-шамыч, Мари Тӱвран, йӱлам йӧратыше-шамыч, ме кызыт тыште кум тӱҥ редактор улына, кумытынат Марий Эл увер агентствын тӱшкашкыже пурышо-влак улына. Йолташ-шамыч, кеч-могай пашам ышташ, тӱҥалтышым ышташ моткочак куштылгыжак огыл. Тыге вет ик эн кугу нелылыкше, мутат уке, ончысо командылан Валерий Помпеевич кань колтышмо, да? Тудын командыжлан шуко тыршаш логалын, пырчын-пырчын марий мурым, йӱлам, тӱрлӧ тӱвра ден кылдалше тӱрлӧ ойыртемым кычалаш, погаш логалын, тидым калыкыш лукташ логалын, а калык тидым вучен. Тыге вет чыланат марий касышке коштыныт, пырля йӱла пайремым эртараш полшенда. И тиде командыште ик эн тыгай, кузе манаш, иготан, кужу жап пашам ыштышыже Захарова Галина Ивановна, тиде пеледыш тудлан лиеш. Ме тыгакак конденна чайгорка-шамычым пырля шинчын йӱаш. Тиде тыланда, коллективлан, Ирина Геннадьевна. А тыште книга-шамыч, моткочак кӱлешан, кугу книга-шамыч, тудо тыланда пашаштыда кугу эҥертыш лийын. Эше мом палемдыме шуэш. Марий Тӱвра Рӱдер илаш тӱҥалеш гын, умбакыжат мемнан Йошкар-Олаште, районлаште, моло кундемлаште марий муро утларак йоҥгаш тӱҥалеш, марий мутат утларак йоҥгаш тӱҥалеш. Тек
Ирина Геннадьевнан вуйлатыме команде тиде пашам моштен виктара. Пайрем дене. Пагалыме йолташ-влак, Ямдыли газет редакциян паша еҥышт да республикысе чумыр юнкор лӱм дене Марий Тувра ӱдырым да тусо пашаеҥ-влакым чапле лӱмгечышт дене шокшын саламлем. Мом тыланда тыландаш, шуктымо сомылда кумылдам нӧлтыжӧ, а калыкым куандарыже. Тунам паша лектышта тӱвыргӧ саскан да поян сеҥымашлан поян лиеш, таза пиалан лийза. Ирина, эше тиде пашашке тӱҥалын гына, палена, могай тиде неле, куштылго огыл, а кунам коллектив вуйлатышым эре полшен шога, вуйлатышым эре умылен шога, кунам ик шинча ончалтыш гычак умыла, ик шомак гычак умыла, тунам пашам ышташ куштылго лиеш. Тек тендан коллективда ик еш гай лиеш, эре икте-весым умылен, полшен, шуко-шуко сай мероприятийым эртараш тыланда тыланена. Кунам элна патыр лиеш, кунам чыла калык, Российыште илыше чыла калык шкенан вожнам, кӧ улмынам палаш тӱҥалына. Кӧ улмынам ончыклык тукым пален шогыжо манын, таче ме шкенан йӱланам, йылмынам, тӱвыранам аралаш тыршена. Тӱвра аланыште пашам ыштыше-влак чыланат. Марий Тӱвра ӱдырын тыште надырже моткоч чот кугу. Коло 5 ий жапыште тудо тӱвырам, йӱлам калык коклаште шараш полша. Кудыжым уэш кычал муын, уэш тарватен ылыжтен шога. Ончыкыжымат шонем, тиде тыгакак лиеш, тыгак лийын, тачат, ончычат тыгак лийын. Сандене у лектышым, сеҥымашым тыланен кодына. Ме палена, коллективда тендан кугу, шкежат улыда, уна-влакымат ваш лияш йӧратеда, шкежат тендан дене чӱчкыдын лийына. Сандене тиде тыланда кӱлеш лиеш, арам шогаш огеш тӱҥал. Урокас лийже марий калыклан мебель ыштыше Амарис да турагентствым Тор быт пӧртыштӧ верланыше фирма-влак лӱм дене мый пеш шокшын саламлем да ушнем тиде сай поро шомак тыланымаш-влак деке ушнем да мыят пеш шокшын саламлем да тыгай пӧлекым ямдыленам. Польза, пожалуйста. Паледа мо, Йошкар-Олаште шке паледа, школлаште кызыт марий йылымда иканым огыт туныкто, а тиде Марий Тӱвра ӱдырын тыгане проектше уло, кушто нуно этноурок-влакым эртарат, вузлаште студент-шамычлан тӱрлӧ марий калыкын тӱвыражым ончыктат, шуко-шуко школлашке коштыт, тоже тӱрлӧ марий калыкын тӱвыражым, костюмжым, мурымашыжым, куштымашыжым ончыктат. Мыйымат икмыняр гана кӱштен улыт, мыят икмыняр школышто коштынам да Урал марий вургемым ончыктенам, муралтенам, куштенам, но мый кажне гана нунын дене тоже коштын ом керт. Садлан шоналтышым, мыйынже вет сундукышто эшеат костюм-влак, Урал марий костюм-влак кият, и шоналтышым, молан тиде костюм-влак пайдалым огыт кондо. Тиде пайдалык пашам ыштат, пашам ыштат. Садлан тиде тувыржо эше тувырж ковамак эше урген авамлан, авам самырыкше годым тиде тувырым чиен, тиде шке кумо вынер, тошто вынер, тыште тувырлан иктаж 50 ий, и тӱржӧ молын пеш, кузе манаш, пеш тошто, то есть тыгане уникальный манаш лиеш, тыгане тоштыча, музейный экспонат семын тыгане костюмым. Изишак можым фартукшым уемденам, конечно, фартукшо, но тувыржо тиде тошто точно. Пока Ирина тыжым, пожалуйста. Тиде уже
Шан Тугуршо тоже лиен, еще туда самар шокода чен тоже тебе туверлани даже шам лиятуло, но тогда же можем урвал же конечно уйдем же сайрак моторрак отшуманан, а ты до оксашлактеште, ты же мне что неллиште, ты же мне что кумлоготы им что оксавлакеча тоже то что ча тагани сай лампюле клем тоже тягали тугуру. Тогда jalan mana na orang marilah jalan mana ate manda шовар mana da kaftan mana da тугеве и вот иде кафтаном шоваром авама кишо нелагоки он чачак малай моен сюянашке урген але мои кана сюянашка начинам тяжелее дешев кандашли улашли и больше чина тому ну тогда 42-44 размер мы конечно мы это школом Саклан mana motu do kian dan nalla woki kia paidala kam kondaja vet nana et nu rok la kam yertara ki chavla klan mom turle mari kala kam kultur jun vet on chuktak mana paidala kam gana kondaja mana shonen Саклан ala kumul dene nunulan ti de костюм la kam puenda kuzia mana mari kala kan можем тюбюражем очекта за ешея нелталза тюбюражем и Шарлоза. Ольга Борисовна Аптышева. Мой кочку готов. Мы любим маршану, а то холодильник, что какой конденсат такие. Володя, мотай тайши холодильник деп пижинат. Амо, яка вам порте що мал так тушки тож, що мабічі, ну там шикнила, а тут думаю, що вам тут. Юра, маскарад диде. Но спонсорлак, Тимран Герман холодильник келеш садак, мараш. Могай тай порку лангал майлак Володя. Шамлы ричи гичинат тагая клинетган тугеже спорт дене пенгде калын кучман. А мари куштымаш тиде эн виян спорт тагелю ташлак. Яшина? О, чуан физкультурник шамы чинчан аламой куштахынчан. Ну, тугеже, айставын чална. А казаценшка республикса калыку стала грудерпеленсе. Мотко щелга веселай, эрго влаками жена. Onlar ансамбль. Başlayacak.
кайна, тема кайна, доступна пилека конено, милака шалатуло, а возлашак кайна. Ну а дальше Мари Тивра Ридер тачи моткоч поям программам, ямдалайн тетидем ужда, шижда, шонен, ятыр эстрада мурызы, ятыр ансамбль, да ятыр мюнтер кунден магычат толшы коллектив тачи немнамеше куандыра. Эсогыл Киров кундем гычат. Ну, мемнамында концертын кокымшы ужашыштыжы куандыраш тӱҥалыт. Шокталтенат пуат. Туге, шол муралтенат, кушталтенат. Ну, адакше ме Людмила ден концерт мучаш марте тега дене чеверласена, секрет почеш каласена, концертын кокымшы ужашыжым вес вӱдышӧ-влак эртарат. Эсогыл кок маскараче видыше. Ой, нуно мемнан дечынат чот кертыт дока. А кызытеш антракт! Telefonda şeref demedim ustacı. Nima bo'lib qo'yish telefonda olmaydi. Пушкинка, Пушкинка. Уже выставляю уже. А? YouTube что? Ой.